hazy days, amazing ways, you get lost on the moon, out of your day. Crashing on. Amazing ways. Rydych chi'n gwrando ar Wplabobiho 21 sy'n newydd ddechrau. Mae gen i lasagna yn y ffwrn. Bydd eisiau fi checio arno fe bob hyn a hyn. Wel, mewn 40 munud. Newch chi atgoffa fi, please. Sean walking. Could you please remind me that lasagna's in the oven? I need to check it in 40 minutes. Hefyn Cradag, os ti'n gwrando'n fyw, croeso. Diolch am brynhawn yma. Pawb arall o fy nhanysgrifwyr, ysgrifennwch nodyn. Mae 18 o danysgrifwyr da fi, dwi ddim yn gwybod pwy ydych chi, heblaw am Ifan Lewis. Ifan Lewis ac Esther, siwmai. Fy enw yw Hugh. Heb anghofio T a T-E. Reit, gadewch i weld. Fel ydych chi'n gweld, gadewis i'r afal yma heb ei orffen yn ystodi 2 awr yn ôl a mwy, a dwi'n newydd orffen e. Ond mae gen i lasagna ar y ffordd. Nes i sgwrs hyfryd gyda Hannah lawr yn y siop, a disgrifiais i William Thomas yn fy mreichiau i ddoi wrth i chi heddiw. Roedd e'n brofiad gwych i gyfathrebu wyneb yn wyneb ag unigolion ar y ddaear hon. 10cc oedd hwnna. Nes i roi ymlaen oherwydd dyna oedd un o'r recordiau, wel, y record nesaf o dan y bwrdd wrth yn rhaid. Dyma'r nesaf. Waw! Waw, dwi'n ystyried fy nghymdogion wrth chwarae'r recordiau'n uchel. Nes i mewn i'r garage i chwarae'r drums am uchafswm o 20 munud. Dwi byth yn chwarae drymiau am fwy na 20 munud. Mae Modryb Heilwen, fy ngwraig, yn byw drws nesaf i ddrwmiwr. A rwy'n gallu uniaethu'r ar rhwystredigaethau o orfod byw drws nesaf i ddrwmiwr. Dwi'n yn gwybod pa gan neu roi mlaen. Dyma Morrissey o'r album ardderchog Vauxhall and I. Dwi jyst yn gollwng y nodwydd, okay? And I know I'm not to blame. Something went wrong. Can't be to blame. I used to be a sweet boy, holding so tightly to Daddy's hand, but then that was all. In some distant land, blazer and tie, a long, bright, healthy smile used to make me all of our trials worthwhile. Used to be a sweet boy, and not to blame, but something went wrong. Something went wrong, and I know
I can't be to blame. A world war was announced days ago, but they didn't know the lazy sunbather, the lazy sunbather. The sun burns through to the planet's core, and it isn't enough, they want more. Nothing appears to be between the ears of the lazy sunbather, too jaded to question stagnation. The sun burns through to the planet's core, and isn't enough, they want more. Religions fall, children shall, that's all very well, but would you please keep the noise down low, because you're waking lazy sunbathers. Just yn checio ar y stylus, ar ôl I fi wneud sylwadau amdano fe'n crafu, falle mae'r record sydd yn hen wrth gwrs, a gafodd hwn I brynu yn y cyfnod yna. Dwi'n cofio chwarae record yma ar hen stereo yn y tŷ yma, ond pan oedd mam a dad dal yn fyw, a oedd mam y bechgyn yn dal o gwmpas, yn hongian o gwmpas, a brynes I hwn oherwydd oedd y teitlau fel The more you ignore me, the closer I get. Hold on to your friends, classic. Now, dyma ddwy gan, used to be a sweet boy, a the lazy sunbathers. Nawr bod fi wedi stopio'r gan, dawn ni nôl ato fe, gan obeithio bod y stylus yn iawn. So mae gynnon ni a world war was announced days ago, but they didn't know. The lazy sunbathers. Oedd can gyntaf 10cc agorodd y rhaglen o'r enw Lazy Days. Hollol ar hap, wrth gwrs, dwi'n ymddiheurio am ddweud y cymal yna droion, ond mae'n wir. Dwi'n ar fy ngorau pan dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddod. The lazy sunbathers, the sun burns through, mae'r haul yn llosgi trwodd. O, at graidd y blaned, a dydy e ddim yn ddigon. It isn't enough, they want more, maen nhw angen mwy. Nothing appears to be between the ears of the lazy sunbathers. Does dim yn ymddangos rhwng clistiau y torheilwyr diog. Too jaded, rhy flinedig. Too jaded ddim yn golygu. Byddai'n I edrych ar geiriadur eirlys. Too jaded to question stagnation. Rhy flinedig, rhy ddiog, rhy ddifater I gwestiynu pydredd. Stagnation. Dwi eisiau edrych efo ni. Oes gen i'r egni cyn cael lasagna. Mae eisiau lasagna arna fi. Dwi'n edrych mlaen at y lasagna. Mae'r haul eto'n llosgi trwodd at graidd y blaned, a dydy hi ddim yn ddigon. Maen nhw angen rhagor, maen nhw angen mwy, mae'n dibynnu ym mhag I destun. Dwi wrth y modd ar gair rhagor. Mae e'n tanlinellu fy statws dosbarth canol is. Dwi hefyd wrth y modd ar gair mwyn, y cymal, y cysylltair mwyn. Wrth fy modd efo mwyn. Mae'n agor gymaint o bosibiliadau. Religions fall,
Children shelled. Children shelled, that's all very well, but would you please keep the noise down low? Perthnasol iawn I hwn. Because you're waking the lazy sunbathers. Wel, addas dros ben, os ga I ddweud. Da ni'n mynd I droi o lan yn uchel. Beth am fy nodweddion melyn llwfr gwnaidd? Gadewch I ni drafod ymhellach nes ymlaen. Waking lazy sunbathers. The lazy sunbathers. The lazy sunbathers. Wplabobiho. 21, nid 22. Dyna'r Morrissey o'r album Vauxhall and I. A dwi'n mor ddiolchgar mod I wedi dewis ar hap y ddwy gan yna, oherwydd roedden nhw yn byw yng nghysgodion y clasuron eraill ar yr album, ond na I gofio The Lazy Sunbathers. Yn fy llaw chwith mae gen I album. Mae'n dweud ochr 2, felly dyna'r dewis. Yr album yw un o fy hoff albums ers yr 80au, ond dim ond llynedd brynes I hi ar vinyl am 7 bunt, stori wir, gerddais I mewn I siop drws nesau Hops and Pops, sef Cardiff Record Exchange neu rhywbeth. Dim ond unwaith dwi wedi bod mewn na. Bach yn ofnus I dweud y gwir. Chi'n mo fel mae pethau. Ond, ar ôl treulio rhyw 35 munud o chwilio yn ofer am bethau, credwch neu beidio, be ffeindies I yn y bin o dan y bwrdd, yn y bocs o dan y bwrdd, yn fy munudau ola o chwilio, oedd y record hon. Scare myself just thinking about you. I scare myself when I'm without you. I scare myself the moment that you're gone. I scare myself and I let my thoughts run. And when I run, I keep thinking of you. And when I run,
What can I do? I scare myself, and I don't mean lightly. I scare myself, it can get frightening. I scare myself to think what I could do. I scare myself, it's some kind of voodoo. And with that voodoo, I keep thinking of you. And with that voodoo, what can I do? And with that voodoo, I keep thinking of you. And with that voodoo, what can I do? But it's so very different when we're together. I'm so much calmer. I feel better. 'Cause the stars already crossed our paths forever. And the sooner that we realize it, and I'll be with you and I won't scare myself. I'll know what to do and I won't scare myself. And my thoughts will run and I won't scare myself. And I'll think of you and I won't scare myself. It's me, I'm scared. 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 Bang, bang, medde'r meicroffon. Thomas Dolby o'r album The Flat Earth o 1994. Enwch y caneuon oedd yn hits ar yr album yna, os gwelwch yn dda. Na i roi'r ateb i chi. Yn gyntaf, Hyperactive. Ac yn ail, Hyperactive. Ond mae pob can arni yn ardderchog. Clywais i Thomas Dolby fel yn debyg iawn i gyngerdd Radiohead ar y BBC yn fyw. Roedd yna tua 8 o flynyddoedd, falle 10 o flynyddoedd rhyngddyn nhw. Ond
topiais i'r ddau berfformiad. Roedd ei Radiohead yn dda iawn i ddechrau, a wedyn collais i ddiddordeb yn y grŵp. Dwi'n cofio gweld Boomerang yn ffilmio Radiohead cyn i The Bends gael ei ryddhau. Oedden nhw ar dyledu Cymraeg, a roedd Radiohead ar y pryd yn ar fi'n syrthio allan o Vogue fel band arall, tebyg i rhywun fel y Long Pigs, chwaraewyd ar Wpla cynnar, tua pythefnos nôl. Ond roedd safon The Bends mor uchel wrth gwrs, fe doron nhw drwodd. Ond dwi'n od fel mae bandiau yn cael eu poblogeiddio, a rhai bandiau eraill, fel Fatima Mansions enghraifft, bod nhw'n recordio pethau yr un mor dda, yr un mor wefreiddiol a gwreiddiol, dydyn nhw ddim yn cydio'n ychymig cyhoedd. Felly, da iawn Boomerang am ffilmio. Y rheswm dwi'n dweud hynny, Hugh Eric Davies oedd fy ffrind mynwesol gyflwynodd fi Meg Stevens flynyddoedd yn ôl. A dwi'n cofio meddwl, sgwni os mae Hugh Eric Davies ffilmio dre. A David Felix o Tynol Tywyll arfer gweithio fo nhw hefyd. Oedd hwn dechrau'r 90au dwi'n cymryd. Neu tua 94, rhywbeth fel yna. Ie, falle. Adeg Jeff Buckley a Grace a pethau fel yna. Oedd y 90au cynnar yn od i fi oherwydd oedd yn rhobwll o broblemau domestig, cartrefol. Felly, dwi'n tueddu gofio recordiau oedd yn siarad efo fi. Pethau fel Stephen Duffy, Music in Colours, a Grace, Jeff Buckley. Oedd y Bibs yn hoffi'r Manic Street Preachers, felly roedden nhw wastad ar fy ngorwelion ni. So doedd Everything Must Go. Na, oedd hwnna oedd Design for Life. Yn doedd Design for Life yn gan anhygoel. Oedd e'n hollol anhygoel. We don't talk about love. We just want to get drunk. Dwi eisiau lasagna mewn hanner awr. Atgoffwch fi, please. Na, Manic Street Preachers, oedd hwnna'n... Ond wedyn, erbyn Tell Me My Truth and I'll Tell You Yours, neu beth bynnag oedd e. Oedd mymryn o'r chi'n gwrando, oedd mymryn o'r sglein i ffwrdd o'r record yna, ond chi'n gwrando ar If You Tolerate This, Then Your Children Will Be Next, yr un mor berthnasol nawr ag oedd hi. Oedd e'n fwy perthnasol nawr, yn dydi? Red, dwi'n mwydro yn athronyddol, ond orddadansafiadol, yn ceisio bod yn newyddiadurol ac yn feirniadol, a phobl arall sydd yn bodoli yn yr iaith Gymraeg. Fyfiol, efallai. Felly, da ni dal yn chwarae records, a ni symud at bethau eraill ar ôl y lasagna. Ond dyma record arall. Beth yw enw e? Oh, waw, nid fy record i, nid fi bu a hon, ond un o fy ffrindiau mynwesol. Does gen i ddim llawer o ffrindiau mynwesol. A beth ni'n dadle bod y boi yma yn fy nghydnabod i fel ffrind mynwesol, oherwydd mae'n mor unigryw ac yn gymaint o unigolyn, cryf a chadarn ac anwyl. Dydy e ddim eisiau fi. Mae e'n sefyll ar ei liwt ei hun a'i gymar, wrth gwrs. Na, gwai fi awgrymu fod e'n sefyll ar ben ei hun. Mae ganddo fe wraig sydd yn ei gynnal. Fyswn ni'n dweud gyda sgaffald sylweddol. Ond, bob tro dwi'n ei weld mae fy ffrind dwi'n sylweddoli gymaint fy nyled i'w i gael ffrind fel Ili. All right, Ili, where are you going? Where are you going, Ili? Ili, where are you going? So dwi eisiau diolch i Ili am roi record The Triffids i mi tua 2 flynedd a hanner yn ôl.
a nes I ail ymweld â nhw yn eu tŷ a chwilio trwy'r casgliad recordiau ganddo fe, album gan y Triffids o'n I heb clywed, so gymeres I hwnna ar fenthyg ymedal da fi, a mae'r record hon dal da fi. So dwi'n mynd I chwarae hwnna, newch chi chwerthu'n ar hwn. Newch chi chwerthu'n ar hon, boys. Waw, newch chi chwerthu'n ar hon. Dwi'n mynd I chwerthu'n arno fe, cos mae'n bonkers. Ond dwi'n cofio clywed y band yma. Tommy Vance, Tommy Baha'i. Hi, everybody. You're listening to the Friday Rock Show on Radio 1. Yes, and everyone had to talk like that because we were macho. And yes, and he was very mystical and kept himself slightly higher than everybody else because he was a Radio 1 rock DJ. You know, and you know what rock people are like, don't you? They like to be slightly debonair and husky, David Coverdale, Whitesnake, yes. Ond go iawn, prats llwyr ydyn nhw. Ond dwi'n golygu hynny mewn cariad wrth gwrs. Felly, dyma ni. Nawn ni roi ar saith modfedd I jyst I gael yr elfen ar hap. Dwi ddim yn gwybod beth yw e. Dwi ddim yn fawr o wahaniaeth I fi. Ma ni, troi lan yn uchel iawn hyw. La droite levée, poignée levée sur la peau, enlevée. Sur le petit feu, les sous l'enfer. Sous l'enfer. Élection truquée, paysans raquettés. Opposant arrêter ceux qui seraient torturés dans les caves. Dans les caves. Quand les mains dans ses nouveaux et c'est s'exiler. Nostalgique et foutu entre quatre murs. Le sang à la démocratie par les modes de vie. Face au rebond de d'art étranger. D'Israël et les Suisses, Français ou Soviets. Ne laisseront pauvres que les miettes. Militaires torsionnés gagnés dans les eaux de l'État. La médaille de l'entente qui brillera à votre bout d'honneur. Entrez chez vous sur leur pleurer leur conscience. Tout seul les jours d'agonie et la mort de demain. Délivrance à vous de maintenir votre cadence. Donnez-vous de conscience. En mettant reçu chez l'étranger. Culture occidentale, autorité dictatoriale. La chute, bien alignée, bien costumée et de poudre fardée. La chute des dignitaires odorants qui se négocient dans le sang. Les jeunes terminent d'ici, tout au seul droit et de terre. Les jeunes de ville et la sauce à Pinochet Expressler. Qui avait été plus de vos peuples comme putain de guerre. Enfin, les agents qui propagandent une préparation. Non. L'agent de pouvoir les voies. L'agent d'arriver des saluts des sans-idées. La droite levée, poigne levée sur la peau enlevée. Sur le petit peuple, ils sont l'enfer. Sur l'enfer. OK, cyn i'r cymdogion gwyno, dyna oedd Trust a y gan La Junte. Sur une soleil diplôme, ils l'ont conduit à peloton. Rhywbeth am fynd ar feic. Neu o gwmpas y track beic. Sous un soleil diplôme. Sans branchère
sans crier, sans jurer, sans prière. La sabre, un nèdre, c'est abaisser les bouchers en tir, tirer, tirer. La jante au pouvoir à frappe froide et dure. La junte est purée sans compter, sans hésiter. Hef caradog, ti'n siarad Ffrangeg. Dwi eisiau ffonio fi. Hef caradog, ti'n siarad Ffrangeg. Dwi eisiau ti ffonio fi. Hef caradog, ti'n siarad Ffrangeg. Ti'n clywed fi. Dwi eisiau ti ffonio fi. Hef caradog, ti'n siarad Ffrangeg. Dwi eisiau ti ffonio fi. A helpu fi. Hef caradog. Dwi'n gwybod bod ti'n brysur gyda Angela a'r genod sy'n sal, ond dwi eisiau ti ffonio fi. Hef caradog. Gwna fo wan. Please. Welai di yn harcynus yng Ngharad Fori am 11 a bwysio ffynon a gawn ni drafod y pethau pwysig fatha glaswellt a pwllnofio yn y parc. Oes na fath beth a dathliad dydd Calan lle mae pobl yn mynd i nofio yn yr pwllnofio awr agored Hontypridd. Adeg hyn llynedd a difrodwyd nhw gan lifogydd neu 2 flynedd yn ôl. Falle adeg hyn llynedd. Ffoniwch fi ar Wplabobiho i drafod y materion cyfredol, yr iaith a'r waith, dros request, dros ginio, dros de, dros lasagna. Dyma ni. Rydyn ni'n gwrando, 7 modfedd o feinil a record hir, tybed beth sydd yn mynd i arddangos, dim ond chi sy'n gallu clywed, tybed be fydd e, tro fe mlaen hyw. Dyma ni, y pran, y sgewyll. Reit, dwi erioed wedi cofleidio'r album yma gan Prifam Sprout. Felly dwi'n falch unwaith eto, debyg I Morrissey, dwi'n falch I gael y cyfle I glywed yn wrthrychol y caneuon doeddwn I ddim wir wedi agosau atyn nhw tan... The plastic kitchen is waiting there for me. Now, And all us poor cripples who've been in the wars end up sleeping on the floor. When you're scared down and out, you keep it to yourself. And if anyone suspects, you say, who me? Hardly. You tell them, thank your stars, this isn't Derby Day. 'Cause it's clear you got the gift for backing the wrong horse, Charlie. When you're scared down and out, you camouflage your fear with a fake and DJ smile, maybe some boogie dancing. But there's no need to be proud. Hey, if something's hurting you, could be hurt your brothers too. From Langley Park to Memphis. Last night I dreamed I dared to raise my hand. The Venus
Singing, sometimes the job gets you down. You're ashamed that the world will get round. Yeah. Wanting poor cripples who've been in the wars end up sleeping on my floor. Now someone spin your eyes to keep you quiet for a while. But you know that's not my style. Who needs fancy footwork? Cause none of it adds up. No, it doesn't weigh a thing. And it doesn't buy a beer. From Langley Park to Memphis. Last night I dreamed I dared to raise my head. The Venus in the kitchen stood over me, singing, "You are, and I will tell you no one else but me." And I know you is staring on me. Well, you are, no, I will tell, 'cause everyone I know one time, here every night, they know else to go. But these are the kitchen. Da iawn, Paddy McAloon, dal dim dwi am cystal a caneuon ola ar Jordan y Comeback, na di. Dwi ddim. Mae rhaid I fi ymddiried yn fy ngwredd fan hyn. Pan glywes I yn gynta, mae yna rhywbeth am y gan yna, o'n i'n clywed pethau newydd yn ddefa nawr, ond mae yna rhywbeth yn ddihi tua'r diwedd sydd yn rhy vaudeville, West End, o ran y lleisiau, dyw e ddim cweit yn tynnu'r enaid mewn, na di, twa? Dwi ddim yn mynd I ddadansoddi'r geiriau oherwydd un, mae'r lasagna bron yn barod, dau, dwi ddim yn deilwng I wneud. Reit, gan fod lasagna dy fi ar y ffordd nawr, be dwi'n mynd I wneud? Dwi'n mynd I rando yn fy nôl, peidiwch y phoeni. Dwi wedi chlywed hi nôl pan recordiwyd hi yn 2004. Roedd ein capel ni, Eglwys Efengylaeth Cymraeg Caerdydd. Yn 2004, wedi penderfynu darparu oedfa I ddysgwyr. Ffeindiais yn y bocs bore yma yn hollol ar hap, rhoi yn y peiriant a nes I losgi fy hun mas yn y rhaglen 21 ac ches I ddim cyfle I chwarae fe, so mae dal yn y peiriant, dwi'n mynd I drio fe nawr. Felly unrhyw ddysgwyr, Monica sy'n gwrando, dyma'r oedfa I ddysgwyr. A gobeithio bydd yn helpu ni I ddysgu'r gwirioneddau yn y Gymraeg. Flat, pop, clear, flat, beats. Beats, I reckon. Mwynhewch. Wel, fel y gwyr dysgwyr, mae yna sesiwn bob bore dydd Sadwrn, bob 2 wythnos, lle mae'r dysgwyr wedi bod yn edrych ar rai o ddamhegion Iesu Grist. Ac heno, ni'n mynd I edrych ar y ddameg gyfarwydd yma, dameg y bugail da. Mae'r sefyllfa yn syml, mae Iesu Grist yn cael pryd o fwyd gyda'r casglwyr trethu a'r pechaduriaid. Nawr, y casglwyr trethu, doedden nhw ddim yn boblogaidd yn y cyfnod y Testament Newydd. Ni'n meddwl am Sacais enghraifft. Yn amlwg yn dwyllwr, a dyna oedd yn wir am lawer o'r casglwyr trethu, twyllo o'n nhw'n wneud.
Ac felly drwy nhw ddim yn boblogaidd, doedd gyda nhw ddim llawer o ffrindiau. Pechaduriaid, wel, pobl oedd yn gwneud pethau drwg, pethau anfoesol, lladron, twyllwyr, godinebwyr, pobl ddrwg cymdeithas. A Iesu Grist yn cael pryd o fwyd gyda'r rhain. A'r bobl grefyddol, wel, their noses are put out of joint. Ond nhw ddim quite yn gallu delio o'r beth. Os oedd Iesu Grist yn fab Duw, a dyna oedd e'n ddweud o fe, pam oedd e'n cael bwyd gyda casgwyr trethu a pechaduriaid, yn ytrach da pobl y deml, Phariseaid, ysgrifenyddion o'r Iddewon parchus. A nad oedd e'n cael bwyd gyda nhw. Pam cael bwyd gyda pobl fel hyn? A pwrpas y ddameg i Iesu Grist yn ateb pam. Ac fel mae Iesu Grist yn neud mor aml, pan mae'n gwestiwn anodd i'w ateb, mae'n dweud stori. A trwy'r stori, mae'n rhoi ateb i'r bobl grefyddol. Pam oedd e'n cael bwyd gyda pobl ddrwg. A'r ddameg, wrth gwrs, yn syml iawn yw dameg y ddafad golledig. Darlun, stori fydde pawb yn gyfarwydd ag yn amser y Testament Newydd. Bugail a defaid. A gwaith y bugail fydde mynd ar defaid, peth cyntaf yn y bore allan o'r gorlan. Nawr y gorlan oedd y sheepfold, lle fydden nhw'n aros dros nos. Wal, uchel, a'r defaid yn cael eu cadw fewn y gorlan dros nos. Oedd yna dwll yn y wal, iddyn nhw gyd gael dod mas. Ac yn y bore fydde'r bugail yn arwain, y defaid allan. Ac yn y Testament Newydd, amser y Testament Newydd, roedd y bugail bob amser yn mynd o flaen y defaid, a'r defaid yn dilyn tu ôl, nid fel yng Nghymru. Lle y tueddiad yw i'r bugail ddod tu ôl y defaid a'i gwthio nhw o'i flaen. Yn y Testament Newydd, y bugail yn mynd gyntaf, defaid yn dilyn. Felly byddai'r bugail yn cerdded i ffwrdd o'r gorlan yn y bore, a'r defaid i gyd yn dod ar ei ôl e. A'i waith e, fel yn Psalm 23, i waith e oedd arwen o at ddŵr ac at borfa. A byddai'r defaid yn dilyn tu ôl. Ond, roedd defaid y Testament Newydd yn debyg iawn i defaid Cymru, a mae tueddiad yn y ddafad i grwydro. Ac efallai wrth nhw fynd ar eu taith yn ystod y dydd, fydde yna un ddafad yn gweld rhyw borfa fan draw, ac yn hytrach na mynd gyda'r crowd, mynd ffordd ei hunan. Mynd i drafferth. Falle bod yna fi-eri yno, brambles. Falle bod creigiau yno, syrthio, torri coes. Mae yna ddafad yn mynd ar goll. Diwedd y dydd, mae'r bugail yn arwain i ddefaid nôl i'r gorlan. A'i compto nhw wrth nhw fynd mewn. 1, 2, dwi ddim yn mynd mlaen i 99, fy'n i mari hir, 96, 97, 98, 99. A mae fe'n gwybod bod y fe 100. A beth mae'r bugail yn ei wneud? Wel, mae'r bugail dos dim ots. 99. I bugail cyfoethog. Beth yw un dafad? Na. A bydde pawb yng ngynulleidfa Iesu Grist yn gwybod, mae fel hyn y bydde bugail yn meddwl. Na, mae pob dafad yn werthfawr. A mae'r un sydd ar goll yn werthfawr. A mae'r rhaid i fi fynd nôl i chwilio amdani. Ac mewn ffordd, dyna ateb Iesu Grist i'r bobl grefyddol. Mae'r pechaduriaid yma, meddwl Iesu Grist, dwi'n cael bwyd gyda nhw yn werthfawr. Mae'r casglwyr trethu yn werthfawr. Maen nhw wedi colli'r ffordd. Dyn nhw yn byw fel bydde chi eisiau nhw fyw. Maen nhw wedi colli'r ffordd. Ond maen nhw'n werthfawr. Ac wy'n meddwl Iesu Grist yn mynd ar ei hôl nhw. Nawr, os wedi as na rwy'n yma hyn o wedi colli'r ffordd, ni wedi gadael Duw allan o fywyd. A mae hynny mor wir am lawer o bobl heddi. Maen nhw'n gadael Duw allan o fywyd. Hynny yw, maen nhw'n gadael y ffaith fwyaf allan o fywyd.
A felly does dim syndod bod nhw'n methu gwneud sens o fywyd. Ac maen nhw mewn trafferth, maen nhw mewn trwbl. Pob math o bethau'n dod mewn i'w bywyd nhw, sydd ddim efallai bethau da. Ac o'i blaen nhw, mae marwolaeth. Maen nhw'n gofyn y cwestiwn, pam i ni yma? Beth yw pwrpas bywyd? Ond eto maen nhw wedi gadael Duw allan o fywyd. Ac when Iesu Grist, wy'n gweld pobl fel yna fel gwerthfawr. Sgwni as, ydy o wir hyn o fod Duw yn dod ar ôl rhywun yn yr oedfa yma. Allwch chi ofyn y cwestiwn, pam i ni yma heno? Un ateb yw fod Iesu Grist yn dod ar eich ôl chi. Fel y ddafad gwelledig, mae'r bugail da yn mynd i chwilio amdano chi. Oherwydd dyna yw calon Iesu Grist. Dyna yw cariad Iesu Grist. Wel, pobl mewn trwbl, mewn trafferth, mewn trwbini, a mae eisiau mynd ar ei hwn. Ond mae'r ddameg yma yn dweud rhywbeth arall wrthon ni am Iesu Grist, a'r Pharis, a'r pechaduriaid, yma'r casglwyr trethu. Oherwydd, mae'r ddameg yn amlwg yn dweud wrthon ni bod mynd ar ôl dafod gwelledig yn costio rhywbeth. Nawr, dychmygwch chi'r bugail yma ar ddiwedd diwrnod hir. Byddai siŵr wedi blino. Felly bod e'n edrych ymlaen i gael pryd o fwyd cyn cysgu ar draws mynedfa y gorlan. Mae eisoes yn twyllu. A mae un ar bwll. A dwi ddim yn dweud, wel, mae'n hwyr nawr. Fi wedi blino. A'i chwilo fori. Na, mae'n mynd yn syth. Oedd dim torches i gael yn Nyddiau Testament Newydd, gyda batteries, gyda blaen, bydde rhaid cael ffagl. Oedd o'n twyllu. A ble oedd e'n mynd i ddechrau chwilio am y ddafad yma? Tipyn o ben tost. Dilyn holl daith y dydd. Chymod, mynd nôl dros y ffordd y buon nhw, i weld ble oedd hi. Yni oedd e tipyn o trafferth oedd e. Oedd e'n mynd i gostio rhywbeth i'r bugail yma i fynd i chwilio am ei ddafad yn hwllwch nos. Ac yna, ar ôl iddo fe ffindio hi, wel, oedd pethau ddim yn mynd lot yn haws wedyn. Roedd y ddafad yn amlwg mewn trafferth. A lle mae beth a dweud, wel, cerdda adre nawr. Roi ei hwp eti. Na, meddai Iesu Grist, mae'r bugail yn codi'r ddafad ar ei ysgwydd ac yn ei chario i'r holl ffordd nôl i'r gorlan. Nawr, dwi erioed wedi ceisio cario dafad. Felly bod chi wedi taro dafad gyda'ch car, fe laddwch i'r ddafad, a fe wneith y ddafad lot yn niwed i'r car. Mae nhw'n anifeiliaid trwm. Nid gwaith hawdd oedd i'r bugail yma i ffeindio'r ddafad gwelledig, a'i chario hi nôl, roedd na gost. Ac yn un beth heno, falle bod ni'n meddwl am Iesu Grist heno yn dod ar yn hôl ni. Ac os yw Iesu Grist heno mynd i'n hachub ni, yn cadw ni oddi wrth yn pechod, mae na gost. Ac wrth gwrs, mae'r Beibl yn dysgu ni, mae'r gost oedd marw ar groes Calfaria. Yno mae Iesu Grist yn cymryd baich yn pechod ni arno fe hun. Mae marw yn lle ni, mae yna gost. Mae barn Duw i ni'n ei heiddi yn dod arno fe. Hynny mae'n cario ni os hoffwch chi i'r nefoedd. Mae'n dod ar yn hôl ni, ac yna mae'n pigo ni lan, ac yn cario ni'r nefoedd. Ac fel oedd Rwydiad yn canu, nid dim ond cario ni'r nefoedd ar ddiwedd bywyd, ond o'r funud mae'n pigo ni lan, mae'n cario ni trwy fywyd nawr.
Dyna'r fantais fawr sydd gyda Cristion heno dros person sydd ddim yn Cristion. Yw bod gyda fe'r ffrind yna, Iesu Grist yma, yn ei gario fe. Trwy broblemau bywyd, profedigaethau bywyd, salwch bywyd, diflastod bywyd, cymysgwch bywyd, ansicrwydd bywyd. Yna fugail da sy'n cario i ddefaint. Mae Iesu Grist fe petai dweud wrth yr dynion crefyddol, wi'n mynd i gael bwyd ar pechaduriaid, yma, achos wi wedi dod i chwilio amdanyn nhw. A mae'n ddwrnod yn dod pan byddai marw ar groes, er mwyn dechrau cario nhw i'r nefoedd. Dyna mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth arall wrth y dynion crefyddol. Hwya rwgna chasant. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Grwgnach, pobl grefyddol yn grwgnach bod Iesu Grist yn trio dod ag eraill mewn i fywyd. A mae'r ddameg yn dweud ni, mae'r rhywbeth hollol wahanol ddyfod digwydd. Na ddiwedd y stori, mae Iesu Grist yn defnyddio gair llawenydd sawl gwaith. A pan fel adref, neu fe eilw ei gyfeillion a'i gymdogion gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi. Gan esgefais fy nafod y gwallasid. Rwyf yn dweud idych chi beth llawenydd yn y nef. Am un pechadur rhaid i farhaw. Pan mae pechadur yn cael ei achub, mae e'n reswm dros mawenydd. Gyda gyd mae'n awenydd Iesu Grist ei hun. Pan mae Iesu Grist yn gweld rhywun yn dod i'n gredu ynddo fe, mae'n gwybod bod beth nath ar y groes ddim yn wastraff. Mae'n gwybod bod y ffaith bod wedi dod mewn i'r byd yma ddim yn wastraff. Mae'n gwybod bod y ffaith bod wedi byw bywyd perffaith ddim yn wastraff. A mae'n gwybod bod y dioddau ar y groes ddim yn wastraff. A mae'n llawenhau. Mae'r bugail yn y ddameg yn llawenhau wrth gario i ddafad adre. Mae Iesu Grist yn llawenhau bob tro mae rhywun yn dod i gredu ynddo fe. Ond mae'n elawenydd i ffrindiau'r bugail. Mae ddim yn adre, mae'n galw i ffrindiau at ei gilydd. Maen nhw'n mynd i gael parti nawr i ddathlu'r ffaith bod dafad golledig wedi cael ei ffrindio. Mae hynny wir am yr eglwys. Pan ni'n gweld rhywun yn dod i gredu yn Iesu Grist, mae'n achos llawenydd i ni sydd eistios yn credu yn Iesu Grist. A'r teulu yn llawenhau. Mae'r Iesu Grist, mae'r angylion yn llawenhau. Am un pechadur, a ydy fy rhawl sy'n troi a dod at Iesu Grist. A beth am y ddafad? Nawr, dwi ddim yn gwybod a di defaid yn lli trwm yn apus. Dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n beth yn sicr, pan mae pechadur yn dod yn Gristion, mae e yn teimlo'n hapus. Mae yna gan ond os e, mae llawenydd ymron, megis ton ar ôl ton, raeth Iesu yn calon i fyw. Rwy'n yn hapus. Llawenydd, gwybod bod chi wedi cael eich cadw. Bod y bugail da wedi dod, wedi'ch codi chi fyny. Felly dyna Iesu Grist yn ateb problem y dynion crefyddol i ddydd. Pam wedi gael pwyta ar rhai? Mae Iesu Grist wedi dod i chwilio am rhai. Fi'n mynd i farw dros rhai. A mae'r llawenydd mwyaf i fi, pan mae'r rhai yn dod i credu yna i. Mae'r un peth yn wir amdano ni mae hyn hefyd. Mi addeithi meddwl Iesu Grist i geisio ac i gadw a rhai y gwallasid. A'r cwestiwn i ni heno yw, a di ni wedi cael yn cadw gan Iesu Grist? Ni a di ni'n dal fel rhyw ddefaid sydd ar goll. Crwydro, mae'n siŵr i ble ni'n mynd, na beth i ni'n mynd. Wel, mae yna un heno sy'n dod ar yn hôl ni, Iesu Grist. Pidwch redeg i ffwrdd, oddi wrtho fe. Stopiwch. Gadewch iddo fe'ch dalach i lan. Gadewch iddo fe'ch codi chi ar ei ysgwydd. Credwch ynddo fe. Ac mi fydd trwedigaeth wedi dod i'ch profiad chi.
A'r bugail da wedi gwneud ei waith. Ni gan i am hyn nawr i orffen, 233. A mae hwn yn sôn eto am y bugail. Rai wythnosau neu, falle wedi fusodd yn ôl bellach, beth sy'n sôn am un emyn fel un o'r hoff emynau. Dyma un arall. Mi eisoes wedi dewis credwch yn y beidio ar emynau i am i gael eu canu'n yn angla fi, fyna fysdech chi'n dweud yn morbid. Mae tair ohonyn nhw. A mae hon yn un ohonyn nhw. Y bugail mwyn. O'r nef a aeth i lawr, geisio i braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle. A'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Ac wrth i ni fynd mlaen trwy'r emyn, ni'n gallu gweld bod yna ddarlun byw fan hyn o'r bugail da a beth mae'n ei droso ni. 233. Wrth gorio'r daith a'i holl bydlondebyn, mi seiniau glod i entrych yn hyn. Ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.